Iti panagrambak ti Maika Apulo ket Maysa a charter anniversary ti siyudad ti Laoag na angay iti Aurora Park iti Marunggay Festival Cookfest iti June 20. Nang ted daytoy ti gundaway kadigiti agtutubo ang mangipakita iti talento, kinalaing ken kinamagpartuat da iti penagluto babaen iti penagusar iti marunggay kas kang runaan ami laok iti luto da aputahe. Innem a grupo manipod kadigiti na dumadumang high school iti Laoag City ti naglalaban iti Marunggay Festival Cookfest maysa kadigiti kang runaan nga aktibidad ti Marunggay Festival 2026. Iti nasao kompetisyon nangisagana dagiti partisipante iti na dumaduma a putahe. Mangipakita iti marunggay a mabigbig a maysa kadigiti napateg ken simbolo ti salunat iti syudad. Inatendaran met daytoy nga aktibidad the Mayor James Brian Alcid, Konsehal Bjorn Lau ken Konsehal Kiko Ang. Nagserbi met nga hurado ni Sir Handy Lau nga author iti ordinansa ti Marunggay Festival iti Laoag City ken sponsors ti Vertex Headphones ken Vertex Appliance Center iti nasao nga aktibidad. Sponsor iti company mi apo para kadito yung Marunggay Festival kasi I believe apo nga dito'y Paset apo iti celebration iti 61 charter day apo iti Laoag City apo is very important day para kanyak dito yung Marunggay Festival kasi siya ka po ti main author na dito yung mangyari itata. So I'm just so happy apo nga ituloy-tuloy apo ti present administration dito yung celebration apo iti Marunggay Festival. And I'm excited to taste apo DJ new apo and creation dito participant na tangal daw. So later on we will be tasting DJ Lutuenda apo. Kaya kung amin DJ aroma taste ti Marunggay so sapay kuma itong madamdama to na ramanan tayo or i-judge tayo DJ contestant apo ka DJ Lutuenda is maramanan tayo talaga DJ and the real taste of Marunggay. In paganet get ti kinapateg ti paningitag-ay ti marunggay saan laing akas na sustansya amakan no diket kas maysa a produkto amangi parangarang ti agrikultura, turismo ken ekonomiya. Kalpasan ti kompetisyon nagbali na kampyon ti Ilocos Norte College of Arts and Trades anang ipakita iti naindaklan a panagluto kina original ken kalidad iti putahe ana ipresentar. Ti Marunggay Festival Cookfest ket saan laing a panagtag-ay ti talento ken kinalaing digiti estudyante ti pinagluto no diket maysa a wagas amang ipablaak ti kinapateg ti marunggay kas simbolo ti salunat panagduras ken kinabaknang ti syudad ti Laoag. Para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak, IFM.